Welcome to DJ92 Project Perform Hobi Suka-Suka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kali ini kita sudah berada di Banjarsari, bakalan di acara seksonya Bisat Audio yang akan diselenggarakan pada tanggal 27 dan juga 28 hari ini dan juga besok. Untuk besok ada DJ Amel dan juga 3 dancer. Untuk hari ini ada 2 dancer. Oke, kita simak apa saja yang dibawa Bisat with SPL Audio. Oke, untuk yang bawa ini ada SPL Ventura 25 in single. Oke, ini membawa 1 2 3 4 5 6 double, artinya 12 single. Ventura 25 in 12. Oke, yang untuk atasnya itu 18 in, yaitu Faster series sama single juga produk SPL. Oke, untuk yang 25 ini itu memakai box Ventura, dan untuk yang memakai 18 ini itu memakai box Faster series 18 ini. Sebanyak 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 subwoofer double 18 in. Dan untuk middle-nya itu yang tengah 3-way Verde 3-way Verde series 3-way. Dan untuk yang alit-alit itu apa ya guys ya, lali aku. Venturi apa sih tuh guys, lali guys, yang cilik guys. Nggak sintang aku 3-way ini apa mau Verde. Untuk yang pinggirnya aku lali guys, lali aku. 16 dengan 1 2 3 4 5 6 19 atau 20 untuk acaranya sendiri tanggal 27 nanti, dan juga tanggal 28 yang ada di Banjarsari bakalan full SPL. Oh ya, untuk info parkir dan juga HTM-nya ada guys, cuman tidak semahal yang biasanya. HTM tadi kalau nggak salah katanya 5.000 apa 10.000, pokoknya 15.000 lah. Sepeda satu, orang satu, itu totalnya 15.000. Nggak tahu tadi yang 10.000 itu HTM atau parkirnya. Pokoknya kurang lebihnya segitu. Ini juga videoan lighting Bisat SPL, videoan lighting lampu nih. Sing penasaran karo selawe ini SPL Verde ini 3-way SPL, terus yang samping iku ndang merapat engko bengi. Di lokasi ini tengah hembong ini. Mau masuk. Guys, mau tanya apa lagi guys? Welcome to DJ92 Project Perform Hobi Suka-Suka Channel featuring ASP Official Remix.
Project Perform Hobi Suka-Suka Channel Victory ASP